Abdul Fahman Lupoyo. Asik. Apa kabar, bro? Alhamdulillah, sehat-sehat. Mantap sekali. Seperti biasa ini. Kong so di mana sekarang nang ini? Di kota. Nah, masih biasa di kota. So di kota. Oh, so di kota, eh. Dulu di mana, so? Iyo. Ya, ke sana kamari kwa. Dulu, berapa bulan lalu masih di Surabaya. Surabaya, Sidoarjo. Oh, begitu. Oh, anyway, for yang bauni ini, Abdul ini ta pe tamang dari SMP, kan? Jadi sebenarnya batamang, mar batamang dari orang, dang. Kong itu nanti kelas 2 stau kalau ndak salah. Iya, harusnya SMA no torang batamang. Di SMP torang cuma baku tahu, dang. Sesama apa, siswa-siswa yang, ya, begitulah. Yang da maju di muka, pas abis pra ujian. Iyo toh, itu dia. Anyway, anyway. Kita mau ta da pangge pa Abdul di sini karena Abdul ini, guys, seorang, apa ya, tenaga pengajar mungkin nih, depe kata yang pas. Dia kwa mengajar begitu di sebuah, apa ya? Apa, Dul? Lembaga. Lembaga apa, lembaga bimbingan belajar lah, LBB lah. Kita mau cari tu kata bimbel dari tadi, ndak dapat-dapat. Bimbel. Itu dia. Ngana jadi depe, iya, ngana jadi depe pengajar. Apa kata depe istilah ngoni? Tentor, tentor. Nah. Ah, tentor, boleh, tentor. Ini yang kita mau tanya paling pertama. Tentor, tentor, tentor. Apa so itu tentor? Dan apa depe beda dengan guru? Coba deh. Nah, kalau depe beda, cuma secara umum ya. Kalau guru itu kan mo dapa dengar di sehari-hari, oh, pasti guru, pengajar di sekolah. Di sekolah SD, SMP, SMA, TK. Kalau so kuliah kan dorang biasa panggil dosen, so bukan guru. Iyo, sama deng ada tong pe tamang. Dosen. Nah, bagitu no. Nah, kalau so merujuk ke tentor, nah, kalau tentor ini sebenarnya masih umum lagi. Tentor-tentor ini kan bukan cuma di bimbel-bimbel bagitu. Pokoknya mau apa, mau mengajarkan yang di luar sekolah, terkait materi-materi di luar sekolah, tentang ilmu-ilmu yang di luar sekolah begitu, kadang-kadang dorang mau panggil tentor lagi, no? Videographer pun begitu sih memang. Iyo, yang lebih, istilahnya yang lebih tahu dari torang, dang. Cuma untuk di bimbel ya kebanyakan begitu, no. Banyak depe sebutan kwa. Kalau di sana, no, tentor. Ada tentor, ada tutor, ada coach. Tutor, ada coach. Ada bimbel yang dorang mau. Iya. Mau main bola kok pakai coach. Hai, kita pernah mengajar pas kuliah di Gorontalo itu, mengajar bimbel di sana, dorang pe sebutan coach. Kan terserah bimbel itu mau suruh sebut apa pa dorang. Coach. Ah, iyo. Masa gini, coach, 2 tambah 2 berapa? Kan aneh, harusnya coach, ini hari lari berapa kilo? Iyo toh. Ah, jadi depe istilah kiapa coach pas yang di Gorontalo ya, pas kita masih S1 ini, masih di kuliah di Gorontalo UNG. Kiapa coach? Karena di situ torang pe fokus ndak cuma mengajar matematika, lebih fokus ya. Ndak cuma mengajar matematika pa dorang atau ndak cuma mengajar pelajaran sekolah lah. Jadi kiapa depe istilah di situ coach? Karena torang mau kasih ajar depe strategi-strategi, ndak cuma strategi belajar, tapi strategi mengatasi dorang pe kesulitan-kesulitan, ndak cuma di belajar itu, di mo bakase tingkat dorang pe mood atau apa. Nah, itu torang mo kase latih pa dorang. Nah, makanya dari latih itu baru tersebutlah di situ nama coach. Oke, oke. Anyway, pengajar. Kita belum bilang apa background kata dulu. Ini no, ini depe sadap ta pe konten itu memang taputar-putar, tapi sudahlah ya. Abdul ini apa, nah, sarjana pendidikan kan? Jurusan matematika, guys. Matematika dia di Pendidikan matematika. Pendidikan matematika di Universitas Negeri Gorontalo, lulusan terbaik waktu itu. Dan waktu SMA juga, waktu SMA dia itu di ujian nasional depe kimia, nilai kimia itu 10, nggak pernah salah. Riki maso berita nasional, nggak pernah salah, berita lokal. Nggak ada tasalah. Iyo, ada dapa wawancara, ada sementara main PS pa ta pe rumah, kong datang wartawan mo cari mana satu anak yang nilai 10 kimia. Sudah no, so kaluar. Torang ada pesan pa Abdul. Dul, nggak masih ingat, Dul? Cuma tong pe nama. Tapi tidak disebut dong, kenapa seperti itu Anda? Ngana serta so dapa 10, ngana so lupa pa torang. Coba jelaskan dulu, kira begitu. Hah? Hai, nah, kita kan di situ cuma niat Pigi pa nga pe rumah main PS to. Oke. Eh, tiba-tiba kong mo kage-kage dapat telepon kamari. Eh, posisi ada di mana sekarang? Oh, ada pa tamang pe rumah. Ya, kiapa? Sapa ini, kang? Oh, ini wartawan. Oh, di mana posisi, kang? Sudah, so bilang na pe alamat rumah, no? Oh iya, tunggu sadiki lah, so mo ka situ. Hai, kita bilang, "Eh, kiapa ini?" Kita kan nintau kalau dorang mau wawancara begitu. Nanti pas so di muka rumah kong dorang mainnya. Ih, kalau ya tiba-tiba begitu no, sedang kita takaget. So nintau mau pikir apa. Cuma mau jawab dorang pe pertanyaan no. Oh, begitu. Anyway, anyway, anyway. Kita dapat pertanyaan kage-kage ini. Kimia 10. Kimia 10. Kiapa nga ambe matematika dang di kuliah? Itu dia. Anyway, Abdul juga sekarang lagi mengemban studi magister pendidikan matematika di Malang pokoknya. Kita lupa depe nama universitas, tapi di kota Malang di Jawa. Jawa Timur kan Malang? Iya. Malang. Kiapa itu? Kimia 10, kiapa matematika dang? Jang dulu se bale pa kita tu pertanyaan, ya, mar itu. Iyo. Bukan cuma ngana kok yang pernah tanya itu, sedang tu wartawan ada tanya itu. Oh, enggak sih, dia ada tanya, salah satu dari pertanyaan terakhir itu suka mau masuk di jurusan apa, mau teruskan di apa pas kuliah, gitu. Kita jawab no, matematika. Nah, eh, kiapa ndak pilih kimia? Nah, sama no, pas so kuliah lagi, dorang jaga tanya, ada yang tahu itu toh, ada yang pernah dapat baca tahu di blog atau apa. Sedang kita takage, ih, dorang baca di mana ini? Dorang tanya, nah, kiapa nga masuk matematika padahal pernah dapat UN kimia 10. Kita bilang, nah, sama deng ta pe jawaban pa tu wartawan. Kita masuk matematika dari kita pasti pas ada ujian nasional matematika di SMA itu, kong kita dapat rasa rupa pe banyak sekali yang kita ndak dapat jawab no. Ada. Kita rasa rupa siksa sekali begitu dang. Oke. Dari situ no kong kita nih, ih, bagaimana kong supaya mau gampang, ta mau dapat rasa gampang ini matematika, ini trigonometri, ini diferensial, integral. Waduh, kita rindu, kita rindu, kongko. Aduh. Kita ini, bagaimana supaya mau gampang ini, mau lancar dang? Dari memang ndak enak sekali itu pas ujian nasional lalu itu, kong ta badiam sekali dang. Pokoknya rasa ndak enak sekali, banyak ta salah. Nah, dari situ no, oh, iyo, supaya mau gampang, nah, masuk jo jurusan pendidikan matematika, no. I see, I see. Dari situ. Tapi pendidikan ya, nga ame, bukan yang matematika, matematika. Kenapa? Nga lebih cocok yang matematika, matematika kwa dulu, bukan pendidikan. Kalau menurut kita waktu itu. Coba dang, kenapa? Nah, kalau itu yang kita pikir dari awal sih memang kita so, pas kita mau ke Gorontalo itu kan memang nyanda ada lagi jurusan, belum ada jurusan S1 matematika murni. Iya, sama pendidikan. Di sana. Mar sebelum badaftar di jurusan itu ta so tanya-tanya no, depe beda-beda apa. Baru so jelas, ta pe kakak so jelaskan no, ini yang kebetulan dia lagi pendidikan matematika atau mar di Manado. Dia so jelaskan kalau pendidikan matematika itu begini, lebih fokus pada pengajaran. Kalau yang matematika murni begini, lebih banyak depe konten terkait matematika. Oh, baru tapi memang ta pikir pa kita, oh, ta pe tujuan pokoknya nanti ini mau mengajar, guru istilahnya. Ta pikir begitu. Hah? Iyo, dari dulu so memang baincar guru kita. Kita ndak melihat itu pernah di SMA, no. Nga ndak terlihat seperti mau jadi guru. Anyway, mar ya udahlah ya, udah jadi guru. Mar, nah, dari situ no, baru kita memutuskan, oh, berarti yang cocok pa kita pendidikan, bukan yang murni. Sebenarnya ta pe alasan lagi kita ekonomi. Kalau orang mau tanya, "Yan, kiapa ngana jago di ini, kiapa ngana ambe ekonomi?" Sebenarnya mirip-mirip. Kita ada ambe di IBA itu karena kita mau, apa ya, menutupi ta pe kekurangan selama ini yang malu tampil di depan, minder-minder, begitu tuh. Itu kan ta pe kelemahan. Nah. Kita sempat ada terinspirasi dari torang pe guru di SMA yang dia ada bilang, sebenarnya dia nimau mo kuliah matematika karena sebenarnya dia paya matematika, dia kuliah matematika karena itu depe kelemahan, jadi dia mau tutupi itu dia. Mungkin nggak tahu tuh Pak Guru siapa. Ada. Iya. Dan kita itu no, kita mau tutupi itu, kita kan ndak hobi ja tampil di depan, awkward, pangmalu, dan kita masuk di situ, lia jo sekarang. Tuh depe hasil, nintau malu. Sudah. Ya. Anyway. Iya, tunggu, tunggu, mar. Yang kita ndak mengerti siapa? Kiapa kong IBA dang? IBA itu kan kalau ngana ada jelaskan pa kita, apa jo kepanjangan IBA? International Business Administration. Nah, itu kan lebih ke ekonomi begitu, bisnis. Ekonomi. Kalau for apa, lebih percaya diri, lebih apa kan ndak ada depe hubungan dengan ekonomi. Berarti napa penjelasan itu rupa agak miss sadiki. Nyanda, karena begini. Anda selain itu kita lebih pikir memang lebih bagus ke sospol sih kalau mau cari bacirita. So itu. Cuma ya, cuman kita le suka di IBA karena ada bahasa Inggris. Itu dia. Walaupun akhirnya kita nyesal. Tunggu, tunggu, akhirnya kita menyesal loh, Dul. Karena begini, guna apa kita tahu bahasa Inggris di tampa samua orang tahu bahasa Inggris? Beda toh kalau kita waktu di sekolah dulu, ih Rian tahu bahasa Inggris, ih Rian atau ih ada tong pe tamang satu tahu bahasa Inggris. Jadi kalau ada apa-apa bahasa Inggris, batanya pa torang toh. Mar pas kita masuk di IBA, ya semua tahu bahasa Inggris ya. Ya kita apa di situ gitu dang. Itu yang kita nda tapikir. Nanti ta tamang di kampus da bilang begini. Ah, siapa? Sebutir debu ngana sih. Tapi tamang kampus da bilang begini, guna apa bersinar di tempat yang sudah terang? Sadap sekali. Oh. Tapi di luar itu semua yang kita udah bilang, kalaupun mau suruh ulang dari awal, tetap kita mau masuk ulang di IBA. Karena semua orang-orang dan perjalanan yang kita udah lewati di situ, kita nimau ganti dengan orang-orang lain atau apapun itu. Kayak gitu dah. Kecuali Iyo, karena ngana so dapa rasa. Nah itu. Aduh, apa semua. Iyo toh. Begitu dah. Oke, torang so babelok sih ini, jadi kita mau se masuk ulang ke Tenpor, ta mau se masuk ulang di Panjang cerita. Ya iya, kan kita so bilang tadi. Ta mau se masuk ulang di Tentor, di Tentor, di Tentor. Ah, apa? Jadi ngoni, ngana itu kan ngana bilang bimbel for ini toh kalau nggak salah. Ya. For anak-anak mau masuk di apa, Sekolah Tinggi Akuntansi Negara ya? Iya. Yes. Itu toh STAN pe kepanjangan. Deng yang kita tahu, deng ngana so bilang sebenarnya, kalau ngoni pe bimbel itu memang salah satu yang depe tingkat kelulusan itu terbaik pada saat itu. Iya. Oke, pernah. Pernah, pernah, dang, pernah. Memang cepat sekali dang naik. Begitu dang. Iya. Apa so ngoni pe beda dengan yang lain yang ada di situ? Kayaknya kita langsung Kalau, iya. Kalau sebelum itu kan di sana kita ndak cuma mengajar di bimbel yang terakhir ini. Sebelum-sebelum itu juga pernah. Jadi di Gorontalo pernah, baru pas ke Surabaya. Ah, itu kita tahu. Kuliah di sana ada berapa, so pernah mengajar di Primagama pernah. Baru ada mengajar li di bimbel STAN, tapi bukan yang torang da bicara akang ini, bukan yang terakhir. Nah, itu depe batu loncatan dang. Oh, nah, dari samua baru ini cuma kita pe pendapat pribadi dan kita pe tamang-tamang sesama pengajar ya, pe pendapat pribadi yang lain. Selama torang pe pengalaman mengajar itu di yang sebelum-sebelumnya, torang dapa rasa depe Tentor itu rupa kurang dihargai secara finansial. Oh, artinya, ih, menarik, orang, menarik, menarik. Lanjut. Artinya kan torang sebagai ujung tombak di bimbel itu. Torang yang langsung berhadapan dengan siswa, torang yang langsung mengajar pa dorang dang. Cuma setelah torang kalkulasi, torang jaga bakalkulasi lagi. Dari Iya dong, harus, harus, harus. Iyo, so dewasa toh, jadi mesti bapikir. Torang so kalkulasi dari sekian pendapatan bimbel ini, yang tasalur pa torang sebagai depe ujung tombak, kenapa cuma sekian, eh? Kong depe hitungan lagi per jam cuma bagini, aduh. Rupa ndak masuk akal, deng torang so kurang, kurang. Enak, dang. Kurang. Nah, kurang, apalagi porsi bulan-bulan terakhir yang depe kerja, oh, ekstra sekali, mulai dari jam 7 sampai jam 9 malam itu. Selama 1 bulan lebe, oh, nggak bayangkan itu. Sedang hari Minggu mau masuk. Itu pas di bimbel itu dang. Kong depe terakhir, dorang pe bayaran pa torang ya, istilahnya apa ya, ndak memuaskan. Asik. Kong torang ada tanya, torang kase pembelaan, "Oh, bagini, bagini, bagini." Soalnya kondisi ini, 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 harusnya kan torang dapat sekian. Nah, dorang lagi ada pembelaan tertentu, dorang so hitung ini, ini bagiannya cuma bagini. Oh, sudah no. Nah, dari situ no, kong istilahnya kan torang bekeng baru. Bimbel baru. Nah, yang membedakan di sini, karena torang so pengalaman di situ, makanya sebelum ba bekeng tu bimbel itu torang so visikan lebih dahulu dang. Torang pe visi itu mau mensejahterakan torang pe pegawai sendiri, khususnya Good, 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 good. Tombak. Good, good, good. Oke, oke. Dan karena itu sto kang, jadi ngoni pe tentor-tentor itu, pas kita kan tuh pernah ada pigi ke sana tahun lalu, guys. Kita ada pigi di Sidoarjo toh, Sidoarjo, Surabaya lah, Sidoarjo. Kita ada pigi dan kita ada lia sandiri situ tentor-tentor. Memang di situ kita ada lia itu tuh orang-orang yang memang suka mengajar, no? Memang dorang da sekolah for mengajar atau mungkin di awal nyanda, tapi di situ ta lia dorang pe niat mengajar itu tinggi, bahkan lebih tinggi dari beberapa ya orang yang sudah menjadi guru, mohon maaf ya. Kong, nah, itu no, mungkin salah satu itu juga kan, karena depe kesejahteraan dang oke dang, jadi ya, sadap le mo mengajar dang. Iyo toh, kalau kesejahteraan kurang, kong ngoni mengajar kan dapa ingat toh, pulang makang apa? Dapa rasa beban. Pulang mo makang apa? Cuma pas-pas. Yang penting cuma hadir jo, kase materi, pulang. Pulang, Mau sejam dorang cuma bayar bagini. Nah, itu no. Kalau kan sejahtera, asik toh, aduh. Dari sini tong masih boleh pi bauni, pi makang di mana. Mar kalau pas-pasan, setengah mati kasiang toh. Itu no. Itu sih yang kita suka pa ngoni pe, ya, kayak begitu. Itu sih yang ta suka pa ngoni pe bimbel tuh dia, karena dapa lia dang bagus-bagus dang depe orang-orang. Karena torang memang so jelaskan pa dorang lagi. Ngoni pe ini kan, dan akan kita bayar secara pantas lah, sesuai dengan ngoni pe perjuangan. Torang so jelaskan sebelum barekrut pa dorang. Oh, begitu ya. Mar, gitu, dari no. Si ujung-ujung memang kesejahteraan ini penting sih for guru mo terpacu, tentor dang mo terpacu. Iya, no. Begitu nah. Iya, pasti. Karena kan torang so pengalaman, jadi karena torang so rasa itu, makanya torang ubah sadiki di situ. Nah, oke, oke. Nah, tadi kan ta so singgung tuh ngoni pe cara mengajar itu asik tuh. Nah, ini kita mau tanya. Iya. Karena kita ada lia sandiri, ngoni. Oke, oke, kita pe cara mengajar beda. Beda, karena beda lagi umur yang anak-anak yang kita da ajar dengan yang ngoni da ajar, deng depe situasi beda katu. Ngoni di tentor, pastinya beda-beda, no? Kita di apa, di kampus begitu dang. Nah, yang kita lia kan ngoni pe dekat begitu dang, Dul. Itu bagaimana depe cara? Karena ya, iyo, nyanda semua tentor atau guru atau apapun les, kita juga tahu tuh, pernah lia ada orang-orang bales, nya semua guru les atau apapun itu depe sebutan, nya semua bisa sedekat itu dengan depe murid, begitu dang. Ngoni dekat, komang ngoni rupa batamang dang. Itu yang kita rupa, ih, wah sekali ini, ini ndak rupa di tampa-tampa laeng bagi kita dang. Itu how you build itu, bagaimana ngoni da bangun itu sampe jadi bagitu dang? Ngoni pe tampa bimbel itu komang asik sekali for mo datang akang, dudu-dudu. Bahkan walaupun nyanda apa dang, nyanda mo belajar, cuma datang ka situ, so depe vibes oke dang. Itu bagaimana ngoni da bikin sampe boleh bagitu ya, depe cara? Ya kita le ndak sadar nanti nga bilang begitu kong. Wah, iya sa. Dapa lia dekat sekali sa. Iyo, iyo, iyo. Karena mungkin ya, pastinya musti mo kase beda kalau kedekatan pengajar dengan yang dorang ajar itu di sekolah-sekolah deng di bimbel-bimbel bagitu. Oh, salah satunya torang pe bimbel. Saya kira mau ke arah sana. Lanjut, lanjut. Baru depe, kalau kita mau bilang secara umum jo no, lantaran kita ja lia bukan cuma torang pe bimbel yang dulu, bukan cuma torang pe bimbel yang mungkin depe pengajar lumayan dekat deng siswa. Banyak bimbel-bimbel lain lah bagitu. Mencari mungkin di Manado ya, di Manado pasti ada bimbel itu. Di Gorontalo ada, di Surabaya oh pasti ada, kota basar bagitu. Iya sih. Surabaya. Tapi referensi bimbel sadiki sih, karena kita kan nyanda ja bales. Lanjut. Iya. Lanjut. Rata-rata sih bimbel bagitu. Dorang mau mengutamakan bukan cuma tentornya, bagian administrasi, bagian marketing, pokoknya bagian yang siswa mo dapa lia pa dia, baik siswa ataupun orang tua mo lia pa dia, dorang harus berusaha mo ramah, berusaha ramah dan mudah mendekati siswa maupun dorang pe orang tua. Karena kalau ndak ada sisi bagitu, ndak ada sisi kedekatan, ndak mau tertarik dang dorang badaftar. Nah, salah satunya itu. Nah, tapi kan istilahnya bukan secara terpaksa mo badekat pa dorang sampe so tabako biasa dapa lia dekat dari luar bagitu. Iyo. Mar natural kan. Karena mungkin niat awal bagitu, tapi karena niat awal so ini dan so terbiasa, so tiap hari, tiap minggu baku dapa, kong torang so saling mengenal, kong nda ada batasan istilahnya guru sama deng di sekolah, toh. Jadi, torang perlakukan dorang sebagai teman, no, torang pe ade-ade dang. Dorang anggap pa torang kaka. Sadar. Kaka. Kaka. Mengajar dang. Iyo. Iyo, iyo, no. Memangnya ada kaka dengan istilah lain, so? Mario sih. Zaman sekarang itu kaka itu bukan kaka, kaka. Kaka itu double meaning. So itu, no. Nah, mengerti lagi, Kak. Saya kan bukan kaka. Lanjut. Iya, nah, bagitu, nah. Karena so tabiasa lagi dan beda-beda, nah, tiap-tiap tentor lagi. Ada tentor yang memang depe orang gampang sekali dekat deng orang lain, gampang sekali dekat deng anak-anak, gampang sekali dekat deng siswa. Nah, kalau kita, bagaimana kita di sana ya? Ya, begitu. Istilahnya kita balia, kita jaga balia situasi sadiki, no. Kalau ada siswa yang rupa cocok deng kita, mo misalnya nyambung dang, mo bacerita atau mo apa, no, berarti mo gampang badekat deng dorang. Deng dorang lagi ja badekat pa kita, mo batanya kek, mo bapangge, mo bermain futsal kek, pangge bermain bulu tangkis kek. Itu nda ada jarak. Mo pangge ba ngopi di mana kek. Boleh, dorang mo pangge bagitu. Sama sih. Walaupun ada beberapa siswa lagi yang memang kalau nyanda cocok, no, dorang mo cari tentor lain, no, yang cocok. Asal. For dorang mo pangge. Dan itu nda mengurangi ngana pe, ngana saki hati tuh kalau dong berpindah ke lain hati begitu. Nyanda. Ya kan, siapa tahu, ih, tersuka dia deng kita terus, jadi dia mengidolai kita. Kan ada yang begitu tuh. Semua ini kita mesti yang paling dorang idolakan di sini. Oh, nyanda. Iya, no. Oh, dewasa bagini. Itu cuma pikiran-pikiran SMA. Kasih hilang yang bawa gitu. Kan kita mencoba memancing-mancing tuh, ini siapa tahu kan tuh ada. Aduh, mar sama sih kita ngajar bagitu le sih. Nyanda ja kase jarak, mar tetap kita kase batas, no. Kalau dorang so talewat, kalau ta pe mahasiswa so talewat, tetap ta bilang-bilang akang. Mar nyanda, ya, sebisa mungkin kita jadi dong pe tamang le, no. Kita bukan jadi, Nggak apa-apa. Kita bukan jadi dong pe apa yang di muka jaha-jaha. Kita apa? Nah, kok masih 26? Kalau so di atas 30, ah, baru kase jarak aja. Iyo, iyo, itu le sih pengaruh, itu le sih pengaruh umur dang nya terlalu jauh. Jadi masih nyambung kalau bacerita pop culture juga masih nyambung. Film apapun itu masih nyambung, teknologi kita masih boleh keep up dengan orang begitu. Anyway. Sial. Ini juga kita mau masuk di sini tuh. Tentor, tentor, tentor kan ada cowok, ada cewek, mangape tampa itu. Ah. Yo. Ada ndak cewek yang berkesan? Soy lah. Cuma mau tanya. Kan torang ndak sebut nama di sini, iyo toh? Iyo, pastinya ada, no. Itu kan so tahun lalu dulu. Ini kan so 1 tahun kemudian. Depe perkembangan bagaimana itu? Ngana dengan tu ada itu dong. Ada atau So bukan tentor ini nggak mau bahas. So, di ya, luar masuk ini. Situ sadiki dulu. Mana le? Gimana ya? Begitu aja, cuma apa ya? Berarti masih single. Cuma siapa? Kita? Iyo, kita iyo. Semangat sekali ngana. Hei, teman-teman. Maksudnya dang, maksudnya dang, kita iyo. Kalau dia nyanda. Oh, aduh, sakit. Dul. Oi. Yes, yes. Bimbel dari Surabaya tuh. Ngana sekarang dari Kotamobagu. Sidoarjo ada. Sekarang ngana ada di Kotamobagu. Nah. Ya, jangan dulu tatawa, bukan ke situ arahnya. Maksudnya, ngana ba apa di Kotamobagu dang sekarang, sementara tu bimbel da di sana? Begitu. Oh. Ngana sekarang di kota ba apa? Itu dia. Kan termasuk so lama lagi. Baru tahun ini yang, baru tahun ini tuh lebaran nyanda pulang kampung. Lantaran dulu, berapa bulan lalu kan pandemi. Ya, itu juga. Nah, begitu. Kong Itu no, so harusnya so bale. Rindu sekali dengan kampung halaman. Iya, So musti bale ini. Terus 1 tahun lebe nyanda pulang, nah. Oh, begitu. Nah, begitu. Nah, sekaligus ada alasan no bale, tentu. Nda cuma mo bale kong santai-santai di rumah. Maka tu da ikut tes to. Yo, salah satunya itu. Alhamdulillah, ikut tes. Kong, depe hasil? CPNS. Depe hasil? Alhamdulillah, no. Apa ini? SKB kalamaring, kalau sesuai perhitungan, torang pe perhitungan manual ya, da kase banding-banding deng saingan yang lain. Alhamdulillah lulus, no. Oh, jadi ngana lulus dang e, perkiraan SKB. Alhamdulillah. Tinggal tunggu pengumuman resmi. Kapan sudah pengumuman? Akhir bulan ini kalau nda salah. Tanggal 30. Pastilah ngana, nya mungkin, bukan nya mungkin juga, mungkin saja juga sih. Tapi teman-teman kita belum tanya sih kalau so bagimana dong pe SKB. Kita mo tanya satu-satu dulu. Mar harusnya ngana sih one shot, one shot sih ngana. Ngana orang-orang one shot harusnya. Apalagi masih mengajar, masih mengajar, masih dekat dengan soal-soal. Rupa kita ini kita so nya yakin kalau kita mo lulus tes, kasiang. Iya, tabantu deng itu lagi sto. Nah, karena yang fresh graduate so semakin menggila dan sudah semakin banyak. Torang kan so, itu. Not so fresh anymore. Walaupun torang pada zamannya, oh, jago, jago-jago mar. Tapi generasi baru di bawah-bawah ini yang generasi baru muncul lagi. Iyo. Siapa tahu banyak dang yang lebih jago dari itu. Dan kita menerima hal itu kalau generasi baru lebih jago dari kita. Kita dari sekarang so terima. Tapi walaupun torang so nda the best, katu torang so ada penghasilan. Ini pertanyaan terakhir bukan pertanyaan sih sebenarnya, ini pernyataan. Kong kita minta ngana pe komentar soal hal ini. Bagini depe bunyi pernyataan. Guru, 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 tenaga pengajar lah. Zaman sekarang itu jadi tenaga pengajar bukan karena mereka ingin jadi tenaga pengajar, tapi mereka jadi tenaga pengajar karena di situ yang paling banyak depe lowongan. Menurut ngana itu bagaimana? Ada benarnya juga bagi sebagian guru. Tapi bagi guru-guru lain ya, kalau ngana mau searching-searching, banyak guru berprestasi, banyak guru yang so meluangkan dorang pe waktu, mo dari pagi sampe sore, demi mo kase didik tu anak-anak yang bahkan bukang dorang pe anak sandiri to. Ya. Banyak guru yang mati-matian mo bela-belaan mo suka badaftarkan diri for mo ka daerah-daerah yang ujung, daerah-daerah yang ujung nyanda ada listrik, nyanda ada jaringan. Dorang mo, kalau mo pikir kan, "Ih, biking apa mo ka sana? Nyanda ada jaringan, nyanda ada listrik." Mar dorang mau, dorang sandiri yang badaftar mo kase ka sana, mo kase blajar orang pe anak, mo kase pintar orang pe anak. Nah, mencerdaskan kehidupan bangsa. Lanjut. Nah, mencerdaskan kehidupan bangsa. Nah, makanya na pe pernyataan tadi ya ada benarnya juga, tapi untuk sebagian. Dan memang kita juga banyak melihat yang sebagian itu. Nah, tapi kan ndak bisa torang mo pukul rata. Iyo, no, makanya kan ini pernyataan, ini bukan dari ta pe mulu, guys, ya. Yes. Tapi ini so banyak di kolom komentar atau ngoni nonton-nonton YouTube yang bahas soal tenaga pengajar, pasti kaluar nih kata-kata yang tadi kita da bilang bagitu, bukan dari kita pe pendapat. Begitu. Iyo, kita le so banyak kali lia di Facebook, di Instagram. Apalagi yang dorang pe mulu-mulu ndak mo takontrol, kong dorang mo bilang, "Eh, ini guru-guru pe enak-enak, cuma mo dudu-dudu, cuma mo babicara-bicara, kong dapa gaji bagini." Begitu, toh? Padahal nyanda semua begitu. Kalau bagi kita, te, guru-guru itu memang betul-betul karja ada dapa lia, te, dibanding yang lain yang, ah, sudah, jo se terus. Nah, makanya salah satu kita pe visi dang, insya Allah nanti lancar-lancar mo jadi guru, jadi guru dang. Ta mo usahakan, mungkin dari kita, mungkin insya Allah mo ta tular pa yang lain, mo usahakan mo mangajar pa siswa-siswa itu, ngajar pa dorang di sekolah sampe dorang tidak membutuhkan bimbel. Aduh, bagus itu, mantap. Sah itu, no. Karena kan dari mana, dari dulu-dulu torang jaga lia, ih, ada iko bimbel, ih, banyak bimbel, bimbel. Yang pintar, oh, dari bimbel, oh, ini. Mana juara satu, da iko lomba ini. Da belajar di mana? Oh, bimbel ini. Waduh, baru apa depe guna mo sekolah dang kalau misalnya so dapa di sekolah, kong masih perlu bimbel for dorang mo lebe pande. Harusnya cuma sekolah saja, kan? Nah, kebanyakan lagi kiapa ngana maso bimbel itu? Aduh, kita nda mangarti di sekolah no. Nah, itu dia. Nda jelas dorang pe penjelasan. Hai, berarti kan ada yang salah di sini sebagai, mantap, dorang pe tugas utama guru di sekolah itu. Makanya dari dulu kita so pikir-pikir itu, termasuk saat kita mengajar di bimbel, mendengar keluhan-keluhan siswa. Pernah ada satu yang bilang, "Kak, kase tunjung akang ini." "Hai, ini perasaan mudah dang. Kiapa ngana nda tanya pa ngana pe guru?" Oh, serta mo tanya pa guru, pak guru mo bilang, lantaran dia tahu kita da iko bimbel, pak guru bilang, "Tanya jo pa ngana pe tenter di bimbel itu." Sampe-sampe bagitu toh. Nah, bayangkan, kaluar dari mulut siswa sandiri itu. Nah, makanya kita pasti insya Allah dari kita mo, insya Allah dang. Baru semoga yang lain mo ikuti dan torang usahakan sama-sama. Pokoknya torang mengajar di sekolah sampe siswa-siswa itu nda butuh bimbel lagi. Sadap sekali. Itu dia, itu dia pas. Se pas di sini jo. Itu dia Abdul pe visi. Abdul pe visi itu kalau kita mo kalimatkan ulang, dia mo berantas bimbel. Itu sudah. Baku sedu, baku sedu, baku sedu. Iya, baku sedu. Ya, ya, ya. Oke, mantap, mantap sekali depe abis di sini. Sampe di sini jo, Dul. Dul, makasih banyak, Dul. Semoga ngana lulus. Oke, oke. Semoga lulus PNS. Amin. Semoga kong kalau so lulus, ba acara no, tipis-tipis jo, iyo to, pangge-pangge. Iya. Tamang-tamang SMA. Doakan lagi nih pandemi kasiang mo capat selesai supaya so boleh bakumpul torang. Iyo, semoga pandemi cepat selesai supaya nya pake Zoom kalau bacerita, iyo to. Iyo, langsung. Langsung, langsung itu lagi. Nanti undang ulang apa kita? Iyo, banyak sih ilmu yang kita dapat dari pa ngana sebagai tentor ini, tentor yang berkelas. Semoga yang ngana pe ini, ngana pe S2 katu capat kelar. Yang pendidikan magister matematika tu dia. Semoga capat kelar dan terakhir jo, kalau ngana so S2 ngana masih mo tetap, kalau ngana so S2, jawab singkat jo. Kalau ngana so S2 ngana masih tetap mo di guru atau mo ba jadi dosen? Nah, itu dia. Sadiki jo. Kemungkinan masih tetap di guru. Oke, mantap ngana pe. Memang ngana tercipta untuk jadi guru. Mantap, mantap, mantap. Orang-orang butuh yang sama deng ngana. Murid-murid butuh yang sama deng ngana. Oke, sampe di sini jo, guys. And cut, guys.